Diolch. Da bod ni wedi dod i'r rhwnd wedyn, sa'ch ti dal ar llawr y selar? Pe blant yn chi byddwn ni ddim yn y selar yn y lle cynta? Howdy, partners. Croeso adra. Dim rwan, Arthur. Jetlag. Fuoch chi i Las Vegas, do? Wnaethoch chi yrru llun o'r bath crandra yn yr hotel. Wel, o hwnnw de, yn iawn, chydig bach oedd y ffrant shrill salon, jyst bod o yn fwy o seis. Dwi'n mi fod i ddweud hyn, ddech chi o. Ond mae gen dad gansar. Haia, Myf, fi sy ma. A chi di ffonio fi nôl pan gei di hwn, please? Ar y boat! Soniodd yr arbenigwr rhywbeth am ryw ysbyty yn yr Almaen sy'n cynnig triniaeth breifat, ond mae'n 60,000. So fo'n gweithio? Dwi'n lawer i ddrud. Wel, da ni di sefydlu tudalen, de? Fel bod pobl yn gallu cyfrannu at dy driniaeth, di. A mae Dani di roed 500 punt yn barod, a dwi di neud yn peth. Tristan, dyma Breda. Breda? Dyma Tristan. Sfian chdi, oedd i sioc hi. Yeah. Cue the speech, I told you so. A dog is for life, not just for Christmas. Aldi, please, just committee. Just am heddiw. Yn aftra. Rhaid chdi just gadael un y fflat. O'n i'n gobeithio fys ti'n helpu. Just am heddiw. Hwna. Fine. Just paid bod yn flin efo fi pan fydd y peran yma di cnoi'r scatter cushions i gyd. Aw! Kelvin! Kelvin, beth ti'n neud? Nes di agor yr amlen, do. Wel, lwcs ma di wedi, de. Da ni'n gyhogyn. Wel, da ni'n gyhogyn. Yes! Hey! Da iawn chdi, boi. Ond dwi'n symud efo Ben di llwyddo dy dwyllo di. Mae'r dyn yn sal. Dwi'n i weld o bob dydd. Dio prin yn bita ar hei diwrnoda dwi'n methu codi o'i wely. Wel, deud i mi wan. Taswn i eisiau cael gafal ar record feddygol, de. Sut swn i'n mynd chwmpas i? Mae hyn yn mynd â pethau rhy bell, Arthur. Na i brofi bob dim i chi. Just gad i mi... Na, Arthur. Fi angen rhywle i aros. Allai... Wrth gwrs. Ceisiwr. You are gonna get that money. I promise. And soon. Ti'n mynd fe ti fi. Ti'n byd i fi. A dwi byth eisiau gweld chdi eto, iawn? Iawn, Caitlin? Elliw. Ti'n dda, Mata? Nath o adael hi'n stafell fi. Ti'n gwybod fel mae o. O, reit, na i roi iddo fo pan ei weld o. Dwi'n gorffan efo chdi. Paid â ffonio fi, achos na'n newid yn meddwl tro ma. Paid â crio. Lle dwi wedi cyrraedd? Henmon. Bron. Dwi'n batra. Ti'n gwneud yn ffab. Dwi wedi cael bydd y thyciad yn erbyn y busnes gen i banc, helpu dad. Ti di be? Nes di ddyn am o'n 500 punt oeddech chdi'n mynd i roed. Wel, mae cymysgu pres a teulu yn anodd, ond... Ydi o! Ydi o'n anodd! Dyn ni wedi cael galwad gyn heddlu Lancashire. Maen nhw wedi ffeindio corff Tammy. Tammy. Yn ferch i chdi. Wyt ti wedi bod mor ofnadw o dwp yn credu popeth. Nes i lyncu'r cyfan. Nes i gylio bob un gair i dod o mochi celwyddog na. Ie, bai fe yw hyn. Ti'n bwysio stupid! Just gad fi fod, please. Os ydych chi'n dod o hyd i rhywun special?
Daliwch eich gafal yn yr hapusrwydd yna. Surprise! Dolig llawen. Erin? Dwi sori, Sian. O'ch chi di ddim mabwysiadu. Fi di mam Lili, a dwi'n mynd â hi nôl fo fi i Ibiza. Dolig llawen, mam. Paid symud. Just guide the gag!